Autoridade Protesaun Sivíl rejistu ema ida lakon vida kauza husi fatuk hanehan iha Postu Same, Munisípiu Manufahi. Segunda-feira ne'e, Autoridade Protesaun Sivíl, liuhusi Xefe Seksaun Relasaun Esterna, Nelson Nunes Orleans, liuhusi konferénsia imprensa, atualiza informasaun kona-ba situasaun dezastre naturál durante semana ida nian, iha salaun konferénsia APC Caicoli, Dili. Nelson informa, hahú husi loron 21 to'o 27 fulan Maiu tinan ne'e, iha semana ida nia laran, APC rejistu dezastre naturál ho totál númeru 33, uma hitu hetan estragu, no ema ida lakon vida, ne'ebé akontese iha munisípiu haat, mak hanesan munisípiu Aileu, Bobonaro, Lautém, inklui Manufahi. Nia afirma, iha loron 19 fulan Maiu tinan ne'e, aldeia Bereteni, suku Rotutu, Postu Same, Munisípiu Manufahi, akontese inan faluk ida ho naran Ana Rosa da Costa, ho tinan 75 lakon vida, tanba fatuk iha foho leten monu hanehan vítima. Konferénsia pers ba loron segunda nian, loron dahuluk nian ba fulan Maiu. Hahú husi loron 21 to'o 27, 2024, durante semana ida-ne'e, iha rejiaun Timor-Leste normál, ho akontesimentu tipu dezastre maka hanesan rejistu iha uma-kain hitu, no lakon vida ida, ho totál númeru família afetadu 33. Liuliu iha munisípiu sira hanesan tuirmai ne'e: munisípiu Aileu, anin sobu uma ida, munisípiu Bobonaro, anin sobu uma ida, no ai-han uma ida, munisípiu Lautém, anin sobu uma rua, ai-han uma ida, munisípiu Manufahi, bee sa'e uma ida, no lakon ema ida, mak agora dia, lakon vida, ema ida mak mate. Husi akontesimentu ne'e, mak hatete katak, husi Komandu APC munisípiu, husi parseirus relevante fornese ona asisténsia emerjénsia afetadu sira mak hanesan ai-han, no mós la'ós ai-han, food item no food item ba vítima sira ne'ebé mak hetan dezastre. Agora, iha akresenta kleur liután kona-ba ne'e sira-ne'e, kestaun de akontesimentu iha munisípiu Aileu, ne'e liuliu ba iha postu Remexio, munisípiu Bobonaro, postu Maliana, munisípiu Lautém, iha postu Ilomar ho postu Lautém, ne'e maka hatene katak anin sobu uma rua, munisípiu Manufahi, postu Same no postu Alas, ne'e mak iha, ida ohin ha'u temi katak akontese, inan faluk ida lakon vida tanba fatuk iha foho leten monu hanehan vítima ho naran Ana Rosa da Costa, ho idade 75, nia mate fatin iha postu Same nian. Postu Alas, iha suku Makdadi, aldeia Tahuten, iha loron 21, akontesimentu bee sa'e sobu komunidade nia uma ida. Ha'u sente mak ne'e de'it. Husi parte bombeirus nian, husi estatístika semanál husi CB munisípiu inklui RAEOA, husi loron 18 to'o 24 fulan Maiu 2024. Iha ne'ebá emerjénsia iha ida, iha apoiu sira-ne'e mak iha 29, ho subtotál ne'e 30. KTT de'it iha kona-ba fogus, asidente, la iha rejistu ba bombeirus. Sente mak ne'e de'it, kolega. Enkuantu daudaun ne'e, APC munisípiu ho parseiru relevante fornese asisténsia emerjénsia ba família afetadu sira, hanesan ai-han no la ai-han. No Komandu Operasionál APC munisípiu sira mós sei kontinua halo levantamentu detallus kona-ba sasán sira ne'ebé estragus no lakon. Reportajen Epifania de Carvalho, Noemia Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.